Video-video Ustadz Ebit itu memberi sumbangan, memberi bantuan kepada orang-orang yang memerlukan ya sepanjang PKP ini. Apa salahnya coba? Itu nggak ada salahnya cuy, itu perbuatan mulia cuy. Itu membantu sesama manusia, membantu sesama muslim, membantu sesama saudara cuy. Apa salahnya? Kenapa masih aja ada orang-orang yang iri hati, yang tidak suka dengan perbuatan beliau? Padahal yang dilakukan beliau itu bukannya tidak baik, itu baik banget cuy, itu mulia banget cuy. Gila ini, orang-orang yang nggak suka itu memang hatinya busuk banget cuy. Yo, selamat datang di channel ini dan terima kasih sudah klik video ini. Tapi harus di subscribe juga dong. Subscribe itu gratis loh, gratis alias free, alias nggak bayar, asik. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to Indoreact TV. Ada berita yang terbaru ini cuy, berita yang sedang trending, sedang viral banget di media sosial, di Twitter, Instagram, Facebook, YouTube juga cuy. Ini tentang Ustadz Ebit Liu yang ditegur oleh beberapa orang ustadz karena ada salah satu video dari Ustadz Ebit Liu yang katanya sih menunjukkan aib ya. Itu katanya ya, kata orang-orang yang nggak suka dengan perbuatan mulianya Ustadz Ebit Liu itu cuy. Ustadz Ebit Liu berbuat mulia, berbuat kebaikan, masih aja ada orang-orang yang nggak suka dengan perbuatan dia ya. Nah, kita lihat dulu ya kronologi atau apa yang berlaku dengan Ustadz Ebit Liu dan orang-orang yang nggak suka dengan dia itu sehingga membuat permasalahan seperti ini. Oke, ini ada video ya dari channel Akak Gaming cuy. Kita lihat ya. Kini trending di sosial media apabila niat murni Ustadz Ebit untuk membantu golongan miskin telah disalaherti oleh sesetengah pihak. Pelbagai dakwaan telah dilemparkan kepada Ustadz Ebit selepas dia membantu keluarga miskin di Kedah dengan berkongsi gambar serta video kedaifan mereka. Jika dibaca di komen-komen netizen, semakin ramai memberi sokongan terbuka atas usaha Ustadz Ebit. Azhar Muhammad atau dikenali sebagai Skuad Badar memuat naik satu status mengecam ustaz-ustaz yang tidak senang dengan cara yang ditunjukkan oleh Ustadz Ebit. Ustadz Azhar ini mendukung Ebit Liu ya, membela Ebit Liu ya. Ternyata karena video yang dimuat naik oleh Ustadz Ebit Liu itu yang kemarin videonya tentang membantu orang miskin itu cuy, yang jadi permasalahan itu cuy. Azhar juga memberi nombor telefon beliau untuk dihubungi jika masih ada lagi mereka yang tidak berpuas hati. Menurut Azhar lagi, dia menggesa supaya tiada pihak yang cuba mengganggu kerja-kerja amal yang dilakukan oleh Ustadz Ebit. Rakan-rakan NGO Islam sangat menghargai titik peluh dan usaha murni Ustadz Ebit. Akhir sekali Azhar meninggalkan pesanan ini kepada ustaz yang sakit hati dengan Ustadz Ebit. Kepada ustaz-ustaz yang tidak berpuas hati dan tidak senang dengan cara Ustadz Ebit Liu, mari telefon saya dan saya bagi dua nombor. Kedua-duanya adalah nombor saya. Dikasih nomornya cuy. Saking dia mau membela Ustadz Ebit Liu ya. Ya karena memang apa yang dilakukan Ustadz Ebit Liu itu benar cuy, nggak ada salahnya. Membantu orang, apa salahnya membantu orang itu? Kok masih aja ada orang-orang yang nggak suka dengan perbuatan beliau ya cuy. Parah, apalagi sesama muslim cuy. Masih aja ada orang yang punya hati hitam seperti itu cuy. Ya Allah. Jangan asyik mengganggu semangat Ustadz Ebit Liu buat kerja membantu warga. Iya, untuk membantu warga. Sebab saya dan rakan-rakan NGO Islam hargai titik peluh Ustadz Ebit Liu dan semangat kami bersatu dalam perjuangan demi warga. Akhir kala nasihat saya kepada ustaz-ustaz yang tidak senang dengan cara Ustadz Ebit Liu, janganlah mengundang mazmumah untuk tinggal dalam hati kamu. Takut-takut ianya akan bersahabat dengan hubnya dan sukar untuk dihakis dan membuatkan kamu mati dalam lakonan. Fahamilah kata-kata saya ini. Umum sedia maklum bahawa sejak PKP dilaksanakan, pendakwah terkenal Ustadz Ebit Liu kian aktif dalam misi kemanusiaan memberi sumbangan dan karena banyak video-video Ustadz Ebit Liu itu memberi sumbangan, memberi bantuan kepada orang-orang yang memerlukan ya sepanjang PKP ini. Apa salahnya coba? Itu nggak ada salahnya cuy, itu perbuatan mulia cuy. Itu membantu sesama manusia, membantu sesama muslim, membantu sesama saudara cuy. Apa salahnya? Kenapa masih aja ada orang-orang yang iri hati, yang tidak suka dengan perbuatan
perbuatan beliau. Padahal yang dilakukan beliau itu bukannya tidak baik, itu baik banget cuy, itu mulia banget cuy. Gila ini, orang-orang yang nggak suka itu memang hatinya busuk banget cuy. Bantuan kepada golongan yang memerlukan. Menerusi laman media sosial Ustaz Ebit Liu, penat sangat rasa, tapi bahagia sangat. Syukur pada Allah, teringat mak dulu sebelum bagi nasihat. Tak apa orang buat kita, jangan kita buat orang. Selalu maafkan orang lain dan doakan semua orang bahagia dan masuk syurga. Ini bagus cuy, doanya bagus cuy. Biarin orang buat kita, tapi jangan kita buat orang cuy. Ini bagus cuy. Ini namanya muslim sejati cuy. Orang jahat dengan kita, kita balas dengan kebaikan cuy. Kita hidup untuk Allah sayang. Jika ada kebaikan yang Allah terima, saya hadiahkan buat arwah mak saya. Rindu bidadari dan anak-anak. Rindu ayah di kampung. Nak balik KL cepat lepas selesai semuanya. Dah berlalu bertahun dalam kerja khidmat dan berkongsi kasih sayang semenjak kecil. Entah berapa hari lagi yang tinggal. Biarlah bagi hidup ini dalam kebaikan. Jika Allah takdirkan walau beberapa waktu yang tinggal, masa tu sangat sekejap berlalu. Sedangkan banyak kerja dan amanah yang terlalu jauh dari sempurna. Saya jahil, tak pandai. Saya bukan ustaz. Saya bukan sesiapa. Cuma Cina belajar Islam. Terima kasih semua, terlalu ramai guru, keluarga dan sahabat-sahabat mendoakan dan memberi semangat. Gak boleh rasis cuy, orang Cina juga itu manusia cuy. Orang Cina juga ada yang muslim, ada saudara-saudara kita. Jangan rasis lah. Allah sahaja balas semuanya. Saya sekali lagi minta maaf kepada semua. Saya tak berniat nak sakitkan hati sesiapa pun. Betul ni, maafkan saya ya semua. Saya pohon maaf pada semua ya. Doakan. Terlalu ramai lagi orang memerlukan bantuan dan sokongan. Bagaimana kita boleh lena sedangkan ada orang tidak dapat tidur lena kerana nasib mereka dengan kita tidak sama. Walau memberi minum pada kucing atau anjing, walau sedikit pun dipandang oleh Allah. Walau kita tak dapat bantu mereka semua, kita buatlah apa yang kita termampu. Belajarlah melihat dengan cinta, mendengar dengan cinta, melalui hidup dengan cinta. Janganlah menyalahkan sesiapa kerana setiap kita bertanggungjawab atas diri kita dan masyarakat kita di depan Allah nanti. Semuanya sehingga satu hari nanti kita mendapat redha-Nya. Redha Allah segala-galanya. Usahlah takut kejian atau penghinaan orang, tapi yang paling menakutkan kemurkaan Allah. Tulisnya. Jangan takut Ustaz Ebit yang tertentu yang kurang senang dengan beberapa tindakan Ustaz Ebit, Yusuf Azmi telah menghubungi sahabat baiknya itu untuk bertanya kabar. Menurut Yusuf Azmi, dia memuji sikap baik Ustaz Ebit yang sentiasa memaafkan semua orang. Alhamdulillah, saya baru lepas bertanya kabar dengan Ustaz Ebit Liu. Beliau dalam perjalanan ke Pulau Pinang. Seperti yang kita tahu, ada beberapa perkara yang sedang berlaku ke atas beliau. Dengan hati yang baik, beliau sentiasa memaafkan. Beliau juga meminta orang mendoakan orang jahat baik kepada mereka dia yang balas dengan kebaikan. Dimaafkannya. Jangan kita mudah putus asa. Tadi pesanan yang diberikan Ustaz Ebit Liu itu sangat bagus banget cuy. Lihat dia cuy, itu perlu dicontoh cuy Ebit Liu cuy. Orang sakit hati, orang jahat terhadap dia balas dengan kebaikan. Itu yang seperti dicontohkan Nabi Muhammad cuy. Nah, satu lagi kita lihat cuy, video cuy. Ini adalah video yang katanya ustadz yang tidak suka dengan perbuatan Ebit Liu tuh. Nah, mari kita lihat ustadznya tuh siapa ya. Semalam Ustaz Abu Syafiq mencuri perhatian ramai apabila memuat naik status yang menyatakan meletak gambar dan video orang miskin yang susah sehingga memalukan dia adalah aib haram. Ustaz Abu Syafiq meletak gambar dan video orang miskin yang susah sehingga memalukan dia adalah aib haram. Meletak gambar dan video orang miskin yang susah sehingga memalukan dia adalah aib haram. Kayaknya dia nggak nonton video Ustadz Ebit Liu yang penuh cuy. Orang yang dibantu oleh Ustadz Ebit Liu orang miskin itu pun tidak malu cuy. Kenapa dia bisa memberikan pernyataan seperti ini? Sudah kayak orang yang mulia yang tidak ada dosa ya. Hebat banget dia ya. Melalui satu status Facebook oleh Ustaz Abu Syafiq yang tidak bersetuju jika gambar mereka yang tidak berkemampuan dan tidak berbaju dimuat naik ke sosial media. Ramai yang berkata status ini ditujukan kepada Ustaz Ebit, tapi sejauh mana kesahihannya masih belum pasti. Ramai yang membuat kesimpulan begitu kerana status itu ditulis setelah Ustaz Ebit memuat naik gambar selepas memberi sumbangan kepada sebuah keluarga di utara Semenanjung. Momennya pas cuy. Jadi netizen menghubungkan kalau apa yang diposting oleh Ustadz ini ditujukan untuk Ustadz Ebit Liu cuy.
Berdasarkan beberapa keping foto yang dikongsikan di Facebook, Ebit menampakkan keuzuran kediaman yang didiami Datuk bersama cucu-cucunya. Adui, banyak betul pertubuhan kutip duit atas nama derma untuk orang miskin. Dapat 5 juta, derma 500k je. Mana pergi 4,5 juta beli kereta-kereta mewah dan kamera mahal ke? Ini lucu nih cuy. Aduh, banyak betul pertumbuhan kutip duit atas nama derma untuk orang miskin. Ibarat dapat 5 juta, derma 500k je. Mana pergi 4,5 juta. Dia ini aneh ya cuy ya. Dia pikir orang-orang yang menderma itu nggak punya keluarga, nggak punya keluarga besar, nggak punya anak, nggak punya istri, nggak punya saudara, nggak punya ibu, nggak punya bapak. Ya mungkin untuk makan keluarganya, untuk kebutuhan sehari-hari, untuk dan lain-lain ya. Dan juga kenapa harus dihitung-hitung gitu loh. Emangnya itu duit negara dihitung-hitung seperti itu. Kalau duit negara ya bolehlah dihitung-hitung seperti itu. 4,5 juta kemana ya. Ini duit orang pribadi kok dihitung-hitung. Aneh orang ini. Tidak pasti status itu ditujukan kepada siapa. Ustaz Abu Syafiq menjawab pertanyaan yang ditanyakan kepadanya. Ustaz Abu Syafiq menjelaskan beliau tidak ambil tahu langsung dan tidak pernah berjumpa. Beliau menjelaskan juga status meletak gambar dan video orang miskin yang susah sehingga memalukan dia adalah aib. Haram. Bukan ditujukan kepada sesiapa-siapa di dalam negara ini. Yang haram itu cuy, yang haram itu orang-orang yang tidak suka melihat Ustadz Ebit Liu berbuat kebaikan kepada saudara-saudara, menolong saudara-saudara muslim sekalian, menolong orang-orang ya. Yang haram itu ya orang-orang yang hatinya busuk itu cuy, itu haram itu. Ustaz Abu Syafiq juga beritahu beliau tidak tahu menahu ada gambar atau video seorang ustaz memberi sumbangan dan Ustaz Abu hanya fokus pada fatwa. Jom kita tengok video tersebut. Dia orang tuduh saya bercakap tentang seorang ustaz ni. Saya tak tahu pun. Saya tak tengok pun Facebook dia. Jadi saya nak menyatakan di sini. Kenyataan saya itu adalah berdasarkan pada pertubuhan di negara luar dan kesannya ada berlaku di negara kita di Malaysia. Itu mereka ini kumpul duit derma, tetapi derma itu tidak disalurkan dengan betul dan juga dibelanjakan untuk kepentingan pemilik pertubuhan tersebut. Aduh, beliau ini ustadz cuy. Mudah-mudahan beliau berkata jujur ya, bukan berkata bohong. Karena beliau lebih tahu apa hukum berkata jujur dan berkata bohong ya cuy ya. Karena beliau ustadz cuy. Jangan mempermalukan nama ustadz-ustadz di Malaysia lah ya. Semoga aja beliau berkata jujur cuy. Okey, manakala tentang ustaz yang ditanyakan kepada saya tak tahu langsung pasal dia dan saya tidak pernah berjumpa dengan dia pun, maka bukanlah ditujukan kepada dia. Okey, serta salah. Bukanlah ditujukan kepada dia. Saya pun tak tahu pun ada gambar macam tu, saya pun tak tahu. Manakala yang orang buat macam netizen buat macam berita macam tu, itu tanya dia lah, dia yang kaitkan. Saya tak tahu langsung. Saya sebut ni demi Allah saya tak tahu pun. Yang dimaksudkan dimaksudkan itu menayangkan gambar-gambar dan video-video. Saya tak tahu pun masa ketika saya sebut tu. Saya hanya fokus saja pada fatwa ulama Mesir mengharamkan tayangan gambar, video orang-orang miskin yang diberi bantuan kerana akan memalukan mereka. Sepatutnya kita kena sitir satara mukmin dan satara Allah. Siapa yang menutup aib orang mukmin, maka Allah Ta'ala akan menutup aib dia. Okey. Itu dia. Okey. Jadi kita nyatakan begitu lah. Okey, puas hati tak? Ada apa? Oh, itu cuy ustadznya cuy. Postingan ustadz ini yang dihubungkan oleh netizen karena memuat naik statement tadi ya, pernyataan tadi. Tapi beliau tadi berkata sudah demi Allah dia bukan menuju kepada Ustadz Ebit Liu. Oke, kalau sudah demi Allah berarti kita harus percaya cuy dengan ucapan dia ya. Mudah-mudahan apa yang diucapkannya benar ya. Mudah-mudahan apa yang diucapkannya tadi adalah jujur, bukan kepada Ustadz Ebit Liu. Karena sangat memalukan banget cuy kalau ada ustadz yang menyerang atau tidak suka dengan perbuatan mulia seperti yang dibuat oleh Ustadz Ebit Liu cuy. Sesama muslim saling menyerang cuy, itu sangat tidak baik sekali cuy ya. Sangat memalukan banget ya cuy ya. Nah, setelah itu Ustadz Ebit Liu tuh mengupload video cuy, mengupload video tentang curahan hati dia, isi hati dia. Dia rasa sedih karena banyak segelintir orang tidak suka dengan apa yang dilakukannya. Kita lihat ya cuy ya. Kalau sedih orang kata ketika saya ni
sedih juga. Bila saya sedih, ubat saya nangis. So, bila dia sedih ubatnya nangis cuy. Dan bila saya sedih, saya kata, ya Allah, kalau ada pahala untuk sabar ini, saya hadiahkan untuk mak saya. Saya hadiahkan untuk orang tuanya cuy, untuk maknya cuy. Saya hadiahkan untuk mak saya. Kalau ada pahala untuk sabar ini, saya hadiahkan untuk mak saya. Saya hadiahkan untuk mak saya. Saya selalu tengok orang kata saya kat belakang, walaupun grup-grup ustaz-ustaz, alim ulama ni, dalam grup kutuk saya ramai-ramai. Saya tahu semua sekali, saya baca. Tapi saya pun tak mau balas-balas. Saya pun tak nak kata. Banyak yang kutuk dia cuy di grup ternyata. Saya doa mereka dapat kebaikan hidayah. Saya tak cerita saya tersebut. Semoga Allah maafkan saya. Semoga yang menjahati atau yang berbuat jahat, yang mengutuk Ustadz Ebit Liu itu diberikan hidayah lah ya cuy ya, agar dia sadar dan dibersihkan hatinya oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya cuy. Bila benda-benda macam tu saya terbaca, saya tahu ulang-ulang kali orang kata saya hari update status sana sini. Saya tak kacau hidup dia. Saya tak kacau hidup dia. Betul. Saya tak pernah sentuh hidup dia. Betul. Saya tak sebut nama dia. Saya tak pernah keji dia. Saya tak pernah hina dia. Saya tak pernah minta apa-apa kat dia. Sesin pun saya tak minta kat dia. Satu apa pun dia orang tak didik saya. Yang didik saya ustaz-ustaz, cikgu-cikgu saya dulu. Mereka dah meninggal dalam kubur. Saya tengah malam dengar seorang cikgu saya dah meninggal. Saya tak kenal dia. Tengah malam saya dengar ada orang tengah nangis kat Masjid Seri Petaling. Ada orang nangis. Saya pergi kat situ. Dulu, bukan yang baru ni, dulu. Saya tak pergi Masjid Seri Petaling baru ni masa Covid ni, saya tak pergi. Kamu ingat saya pergi? Ustaz dah buat saringan, saya tak pergi. Biasa saya pergi dulu. Sekali masa saya pergi, ada seorang tengah nangis doa. Tahu apa dia doa? Ya Allah, jagakanlah Ebit Liu ni, Liu Yun Pao, Linda Liu. Dia doakan keluarga saya seorang-seorang. Siapa pula doa aku tengah malam ni? Saya tengah mengantuk, hilang mengantuk. Saya tengok-tengok di antara salah seorang cikgu saya yang saya dah tak jumpa lebih 10 tahun. Dia nangis untuk saya. Dia nangis untuk mak saya. Dia nangis untuk ayah saya. Dia menangis untuk keluarga saya. Tengah malam dia nangis untuk saya. Itulah ustaz alim ulama yang sebenar. Tengah malam nangis untuk umat. Nangis untuk orang jahat. Nangis untuk penzina. Nangis untuk orang tepi jalan. Nangis untuk orang jauh pada Allah. Nangis untuk orang bukan Islam. Doa, ya Allah, jangan marah mereka, beri mereka hidayah. Ya Allah, fahamkan mereka. Ya Allah, fahamkan mereka, beri mereka hidayah. Beri mereka hidayah. Marah mereka, beri mereka hidayah. Ya Allah, kesian ke Ebit Liu ni, beri dia hidayah. Bimbing, pimpin dia. Malam-malam nangis, siang dipegang sikit. Ebit, ni ada salah sikit Ebit, betulkan sikit. Dia telah banyak buat baik kat saya, dia tegur saya sikit. Dia tegur saya sikit, sikit dia tegur. Sekarang berbeza. Banyak ustaz-ustaz alim ulama mereka keji kita kat belakang. Cakap kat belakang, hina kat belakang. Cakap bukan belakang, depan juga kat Facebook, kat Instagram. Bukan baru ni, dah lama dah. Banyak kali dah, setiap kali update. Saya banyak juga kadang-kadang pergi mana tempat tiba kena halau. Yang halau pun ustaz juga halau. Halau pada masjid. Dihalau sama ke ustaz tempat saya juga. pergi, ada kena halau. Ya Allah. Saya pergi berdakwah free, masa free. Lepas tu saya, kalau ni saya kadang saya ada cas supaya mereka urus sikit surat untuk saya. Kalau saya bagi free, saya dah kena halau. Bukan dulu-dulu kena halau di masjid. Saya bukan cakap apa-apa. Saya tak sentuh hal-hal semasa, nak sentuh orang. Tak, saya bukan orang macam tu. Saya tak suka nak sentuh hal peribadi orang, ni bukan saya. Tapi tahu tak apa jadi? Orang halau, orang keji. Tahu tak apa saya nak beritahu tuan-tuan sekalian? Sedih. Orang sekarang patutnya, ramai alim ulama yang baik-baik, yang soleh, yang sangat saya hormati. Membuat saya semakin cinta sayang pada Islam. Tapi ada juga alim ulama yang baik-baik, yang belajar jauh-jauh. Dia jadi macam, dia penat agaknya belajar jauh-jauh. Penat belajar jauh-jauh. Lepas tu tengok tiba Cina mana pula ni agaknya. Tapi macam tu, keji kat belakang, cakap bukan-bukan. Saya macam ya pada Allah, dulu lagi. Saya tak kacau hidup dia, tak sentuh hidup dia. Ya, betul, saya tak susahkan Ustaz. dia. Saya tak minta sesuap nasib pun kat dia. Saya pun tak ada kacau hidup dia, tak pernah keji dalam ceramah saya tentang dia. Ya. Saya cuma berkongsi kebaikan. Ni kan dunia Instagram. Iya, ini kongsi saya masih ada kebaikan. banyak baik-baik. Sebab anak-anak saya pun ada Ya Facebook, Allah, Instagram. masih aja ada Saya orang nak yang tengok tidak benda suka baik-baik. dengan apa yang Saya dilakukan nak oleh bandingkan Ustaz benda Ebit. baik-baik dalam Facebook, Instagram ni. Saya nak anak-anak saya tengok. Kalau tak, anak-anak kita sayang orang Korea. Tak salah sayang orang Korea. Dulu kita mak-mak sayang orang Hindustan. Tak salah tengok Hindustan sikit, tak salah. Tahu tak apa yang salah? Salah bila tak ada orang tengok Hindustan. Sekarang anak Korea, sekarang terikut setengah-setengah, bukan semua sikit-sikit terikut-ikut. Jadi kita apa nak marah orang Korea? Tak. Dia banyak kebaikan. Ya, Boleh betul. Kita belajar. Tapi tahu tak apa yang kita ni? Kita orang Islam kena banyakkan contoh-contoh yang baik. Tinggalkan contoh-contoh yang baik. Iya, betul. Apa tu dakwah? Mencontohkan, dakwah, kita berbuat baik itu untuk agak mencontohkan kepada orang-orang yang lain cuy, supaya semakin banyak orang-orang yang berbuat kebaikan cuy.
beri mereka hidayah. Ya Allah, mereka tak faham, tak tahu, beri mereka hidayah. Ya, beri Allah, mereka hidayah. tak faham, tak tahu, beri mereka hidayah. Ya Allah, mereka tak faham, tak tahu, beri mereka hidayah. Betul. Ya Allah, mereka tak faham, tak tahu, beri mereka hidayah. Saya kakak abang, saya kalau dakwah dekat, saya jenis tak takut kalau buat dakwah ni. Tapi dengan alim ulama, ustaz-ustaz, cikgu-cikgu ni, saya ada rasa, memang saya tahu saya bodoh, jahil. Jadi saya penuh rasa kemuliaan pada mereka, penuh rasa hormat, mulia mereka daripada dulu. Daripada dulu saya hormat, sayang semua ustaz-ustaz, cikgu-cikgu ni saya hormat, saya sayang. Kalau dia orang ni hentam saya memang tak jawab, saya diam. Saya selalu rasa macam bodoh, saya nangis, sedih, saya nangis. Tapi kalau orang tepi jalan saya tak takut. Pada umur 15 saya pergi kat satu tempat, budak-budak jahat, saya dakwah. Kedua dia badan bertatu, umur 30 lebih, kerja merompak sana sini. Yang saya pernah cerita, dia ikut saya. Motor beratus geng ni, motor-motor, budak-budak motor, budak-budak yang macam-macam, curi motor, curi kereta. Saya dakwah dia. Alhamdulillah, ramai ikut saya, mereka berubah. Sampai saya pernah cerita, dia berubah jadi sebaik-baik orang. Masa dia meninggal, masa kan berdakwah tengah malam, dia meninggal dunia. Tengah malam berdakwah, meninggal dunia. Tengah malam berdakwah meninggal dunia. Tak tahu kesudahan seseorang. Jangan pandang rendah pada orang tepi jalan. Iya. Jahat. Semuanya sama. Mereka anak-anak kita. Mereka keluarga kita, saudara kita. Tak faham, tak tahu. Beri mereka hidayah. Iya, beri mereka hidayah. Kita kalau baik sikit, benci ke orang, benci orang jahat. Dia ni mana mak bapak dia tak ajar, tak ajar pun teruk tu. Dia tak belajar agama, jahil murakab. Kalau orang baik sikit. Ini baru namanya ustaz, cuy. Ini baru namanya muslim sejati, ahli agama nih, cuy. Dia paham apa yang dilakukannya. Wah, yang tu cakap ke orang lain. Kalau orang jahat cakap begitu pada orang baik, munasabah, sebab hati dia sempit. Tapi kalau orang-orang yang belajar agama, orang yang takut pada Allah, keji orang jahat, jadi kat mana iman dan Islam dan hati kita? Lalu kalau jumpa alim-alim yang benar-benar alim, mereka sangat memuliakan orang lain. Kalau orang jahat pun mereka sayang, ini kan pula pada orang baik-baik mereka sayang. Kita tengok alim ulama penuh rasa hormat, rasa respect, hormat pada mereka. Jadi tuan-tuan dan perempuan yang Allah SWT sayangi, itu bila sedih, jangan sedih, percaya kita ada Allah. Baca inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Semua daripada Allah, kembali pada Allah. Allahumma ajurni. Ya Allah, ganjar ke atas musibah ini dan gantikan dengan yang lebih baik. Saya ujian ni sebab Allah sayang. Bagus ujian. Kalau orang cakap, saya pula kalau orang makin cakap makin semangat. Orang cakap makin semangat. Makin semangat. Malam orang macam-macam, saya order satu lori besar. Memang saya saja je. Orang kata Ustaz nak tunjuk, memang saya saja nak tunjuk. Memang saya nak menunjuk. Menunjuk apa? Supaya orang bukan Islam mudah-mudahan dapat hidayah. Memang saja nak menunjuk supaya memang beliau mau menunjukkan, cuy. Sekarang bukan soal siapa nak menunjuk, siapa tak menunjuk. Soalnya ramai orang lapar kat rumah. Sebenarnya soalnya ramai orang lapar kat rumah. Saya pergi rumah, ada banyak rumah, 30 rumah hari satu kami pergi. 30 rumah pergi hantar makanan. Keluar-keluar tak ada tangan, ada tak ada kaki. Ada yang buta, apa dia nak makan sekarang? Dia kerja apa? Dia kerja urut orang. Sekarang dah tak boleh urut orang yang buta. Tak boleh urut orang. Dapat duit, bantuan ada, bukan tak ada. JKM pun ada, zakat pun ada. Tapi berapa sangat? Cukup kakak duit berapa ratus sebulan cukup. Berapa ratus je sebulan nak bayar. Mungkin rumah pun dia tak dapat zakat. Tapi cukup tak? Tapi tak cukup. Jadi kita, apa kita boleh buat? Kita walaupun dapat bantu mereka sikit pun tak cukup. Tapi korang-korang kita ada buat sesuatu, kesian kat mereka. Kan dia tak ada makan. Baru kita tempat rumah orang susah. KL ada tempat orang susah. Kita bagi hantar beras. Dia ambil isi, sebab dia seorang yang hantar SMS. Kita hantar ke rumah dia bagi-bagi beras tu. Dia boleh bagi-bagi kawan-kawan dia. Apa makanan dapat tu dia bagi-bagi. Dia panggil jiran dia sebab dia orang tak makan dah tak ada lah. Hantar bagi-bagi jiran. Dapat 2 sardin, bagi 1 sardin kat jiran. Guna punya ni. Saya tengok tak apa panjangan. Nanti kita suruh dia orang hantar lagi. Suruh dia orang hantar lagi. Dia orang ambil lagi hantar. Stok banyak hantar. Bagi kau semua orang dapat. Tahu tak apa dia abang kakak? Sekarang bukan soal tu, soal ramai orang lapar. Yang Rasulullah sebut kita tidur dalam keadaan kenyang, jiran kita lapar, Allah tanya kita ke akhirat. Kita tidur kenyang, jiran kita lapar, Allah tanya kita di akhirat. Kita tidur kenyang, jiran kita lapar, Allah tanya di akhirat. Kita tidur kenyang, jiran kita lapar, ditanya di akhirat. Balik kita lapar, tolong dia, ini waktunya. Kan hari-hari datang COVID-19, datang waktu ni. Waktu ni untuk tunjukkan. Waktu ini untuk tunjukkan
bukan saling Anas bin Nadar tu pun suka nggak suka cuy, ya Allah, masih aja ada orang yang nggak suka Kita dengan dapat pergi perbuatan perang itu. Badar, dia sedih, nangis. Anas bin Nadar. Anas bin Nadar ni pakcik Anas bin Malik. Anas bin Malik. Anas bin Malik. Jadi dia jumpa Anas bin Malik. Bila jumpa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, bapa saudara Anas bin Malik. Kita dapat pergi Badar, dia kata, ya Rasulullah, saya nak tunjuk pada Allah. Saya nak tunjuk pada Allah apa yang saya boleh buat untuk agama ni. Saya nak tunjuk pada Allah apa saya boleh buat untuk agama ni. Saya nak tunjuk pada Allah apa saya boleh buat untuk agama ni. Dia pergi perang Uhud. Masa pergi perang Uhud, apa jadi, musuh datang pada atas bukit. Di atas bukit tu, kemudian musuh datang dan dia kena tikam bahagian depan 80 kali. Sekali dah mati 80. Dia kata apa? Saya nak tunjuk pada Allah. Saya nak tunjuk pada siapa? Nak tunjuk pada Allah. Jadi kita buat baik ni memang nak menunjuk, nak tunjuk. Iya betul. Oke, itu dia tadi cuy, video dari Ustadz Ebiliu cuy. Dia menjelaskan cuy kronologinya dan dia cerita-cerita tentang orang-orang yang banyak nggak suka dengan perbuatannya. Memang sebenarnya yang dilakukan oleh Ustadz Ebiliu itu sengaja untuk ditunjukkannya cuy, agar dia bisa mencontohkan kepada orang ramai supaya lebih banyak lagi orang-orang yang membantu sesama cuy, menolong sesama. Itu perbuatan mulia cuy. Tapi masih aja ada orang-orang yang nggak suka dengan beliau ya, dengan apa yang dilakukan oleh Ustadz Ebiliu. Parahnya lagi yang nggak suka adalah orang-orang muslim cuy, saudara-saudara kita sendiri cuy. Ya semoga orang-orang yang nggak suka dengan apa yang dilakukan Ustadz Ebiliu ini cepat diberikan hidayah dan cepat dibersihkan hatinya yang kotor itu oleh Allah Subhanahu wa taala ya cuy ya. Aku yakin Ustadz Ebiliu lebih tahu dari aku ya, bahwa ini adalah ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Dan semoga semua yang dilakukan oleh Ustadz Ebiliu dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Amin ya rabbal alamin. Oke lah, itu aja untuk video kali ini, cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi di selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe support channel ini, dan akhir kata peace, love and respect for Indonesia. Ciao.